Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lenegai. Batang berita, peranak Bintulu udah tu deka ngasai ke baru servis bas singgah pengudah lebih 10 taun servis nya diketu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah servis bas nya udah berengkah kenyau bulan Januari tu tadi. Ia mansut ke perkara nya maya berjadi ke program subsidi tambang bas berega RM1 ba Terminal Bas 1 Malaysia di Bintulu kena rimpat, nitih ke statistik ari Tauke Bas, bisi 150 iku orang nepan bas dalam sehari. Dan saya berharap dengan adanya perkhidmatan bas sekarang di Bintulu, jadi ini akan membantulah mereka khasnya dalam kawasan bandar ini, dan juga harap juga pada masa akan datang kalau lebih ramai orang pakai, lebih mengurangkan kesesakan lalu lintas. Ya. Berita udah tu, raban penerima geran projek Miet Menua Pesisir MRP patut nguna manah geran ke udah diberi. Menteri Baupis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai madah, geran ke diterimanya patut dikena manah ke pemayak mensia mayuh lalu kai disalah guna baka ungkup diri empu aja. Beri tam tu, tam bukai, tam baru sida tunda nyada bergila-gila punya. Laban rumah panjai kita di kawasan kita dun kat Kostum Ayuh, dari 414 buah rumah panjai. Dan pelabak aku kat siti kawasan kita pemadu yang besar. Jadi kita berdak. Jadi aku tu yang panjai padat tu dikira bagai kedua pintu, tiga pintu dikira. Jadi dia dikira banyak rumah kita tadi. Jadi jangan main rumah panjai kita. Tang tiga kiamat amat rumah panjai kita itu bisa 368. 368 dia ke bisik ke rumah kesan. Ya, kenapa pintu kita rumah panjai kita bisik di kawasan kita. Jadi oleh Jakub bagi oleh kita. Tidak bagi setiap tahun. Tang pelabak aku asai aku nak berbaloi kita yang datang ngambil. Yang madah bunyinya maya berjadi ke pengawak nyuak ke cek MRP di rumah Jubang Pengkalan Lubang Mukah Arimpat. Nyak lai yang angkan bala tuai rumah tau ke kaban komiti patut nganjung cek nyak ngagai bank sebedau tempoh hari bulannya habis. Lepas kadang-kadang mesti sekolah rumah panjai madan. Nanti bukan ngagai aku tak ngagai sekolah, ngagai silap manca, ngagai silap sekolah sampai ulu ini. Lama rumah kami kan ada kalau ada beli lebih. Udah nak kadang-kadang minta pun tak aku harap untuk badai berlaku. Duit MRP disalahgunakan. Nemu disalahgunakan aku. Dia ambil ke kena dariku. Dia lain bak akaun tiap-tiap akaun dia ke rumah panjai dia nak tegas bagi malam petai. Dia lain orang ke sign nama ke buka akaunnya nak tahu diri sebilik. Tegas sama kepada kepada kita. Nak tahu diri sebilik. Nak tahu. Berbak ngaunya ia megabisi ngagih ke MRP sepenyampau RM5,000 ngagai Biro Induk Rumah Rami ngau RM30,000 ngagai JKKK Rumah Jubang Pengkalan Lubang Mukah ditangkan muak kelemai ia bisi nyuak ke cek kesama berumah Jarau Sungai Bawang Selangau sepenyampau RM257,600. Terus nampung isi berita, Unit Integriti ngau Ombudsman Negeri Sarawak Union sedia berandau ngau agensi perintah besar tau ke negeri berunding ke cara mutar ke projek sakit. Perkaranya dipansut ke Sapit Menteri ya, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya seraya madah projek sakit tau ke laun tembuk patut diperhati ke pemayak rakyat. Nyalai Union dekat berunding ke jalai dikena mantu projek kebisik penanggul kelimpah berandau ngau pengari rakyat dikena mutar penanggul rakyat bersitak sidak. Mayab Jakub berpengawal nangguh ke program Roadshow Integriti Lumpar 4 2022 di Kampung Beladin Pusak kemari, ia madah Union megak sedia mendiang ke sebana rakyat berkawal seraya nentu kegenap penanggul boleh diputar ngau mana. Dulu harinya Adun Beting Maro Razaili Gapor meri terima kasih ngagai Datuk Dr. Juanda laban udah sanggup limpang ngabas kedap projek sakit bersitaknya lalu ngarap keraban Union oleh mantu ngelengkas ke agi projeknya. Kuya bisi sekedap projek besar bersitaknya benung digagak lalu dekat meri pemayak ngagai rakyat mayuh. Berita udah tu, Perintah Sarawak udah ngagih ke urung 600 juta ringgit ungkup bidang pelajar nengah Agensi Pemansang Kandang Menua Utara NRDA. Kenu ko Sapit Menteri Betanam Betupi Moden ngau Pemansang Kandang Menua, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, agih belanja nya bedau chukup dikena ngemujur ke pemansang pelajar lebih agi perengka infrastruktur ba pelilih Limbang ngau Lawas. Ku iya agih nya enda chukup laban agi mayuh sekula repuk guna ke belanja dikena nukar perengka guna. Taja pia bisi mega ubah ulih digaga ba sekula nya nengah chara berenggat. Iya mansut ke pekara nya maya pengerami Aidilfitri Gerempung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Sekula Primary SK Batu 4 di Dewan Kampung Sayong Hari 3. Diatu Perintah Sarawak benung ngemanahka bangunan lama Sekula Secondary SMK Limbang ngambika nyadi palan belajar nembiak Pom 6 ba bagi menua Limbang. Kenu ko Datuk Dr. Abdul Rahman ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota, sekula nya patut semak ba ati iya laban nyadi palan pemun endur nempa modal mensia nyadi orang ke menyana jemah. Ninting taun mayuh agi belanja disedia lebih agi ungkup sekula nengah PIBG. Ba pengerami nya iya mega bisi ngagih ke belanja RM28,000 ungkup PIBG SK Batu 4 dikena meli 8 unit televisyen pintar. Ngelansa perkara kesama Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Pelajar, Inovasyen ngau Pemansang Penau Sarawak MEITD menung ngaga 4 buah sekolah baru di Sarawak. Sekretari Mendam MEITD, Datuk Kameri Afandi madah, Perintah Sarawak mega berjalai ke pengawal ngemanah perengka guna ngau ngaga sekolah baru. Nya alai tu nyengkau meri perengka dikena ngajar ngagai bala pengajar ngau sekolah baka Raspberry Pi. Setakat ini kerajaan negeri telah memberi peruntukan untuk membina 4 buah sekolah baru. Di samping itu, tuan-tuan dan puan-puan juga sedar dan tahu bahawa kita telah pun mengadakan program baik pulih di bawah projek 1 bilion untuk sekolah-sekolah kita. Dan kita juga berusaha untuk menyelesaikan masalah tapak sekolah supaya pihak KPM dapat memberi bantuan pembangunan yang lebih besar kepada sekolah-sekolah kita. Dan tujuannya adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita memperdapatkan pendidikan di negeri Sarawak. Hopefully one day we will have the autonomy of education supaya kita dapat dengan lebih mudah lagi merencanakan program pendidikan di negeri Sarawak. Ia madah munyinya bab pengerami makai lemai ngelalu ke penatai pegawai pelajar Pelilih Bau ngau ngintu Aidilfitri 2022 ba Hotel Raya Kuching malam tadi. Maya berjaku bab pengeraminya, ia meri pegang hati ngagai pegawai pelajar Pelilih Bau ke baru dipadu ianya Edward Ngelai seraya ngarap ke pengawaknya oleh nempa mayuh agi pengajar nyulut bab Pelilih Bau. Berebak ngaunya mega Raban PPD Bau bisi meri bantu ngagai Raban Asnaf bab Pelilih Bau. Bantunya yang kaum wang belanja ungkup 135 asnaf di Bau datai hari pemeri Bank Simpanan Nasional, Yayasan Takwa Kaunsil Pengarap Islam Ngau Baitumal dengan pengari penerima Jeffrey Layang. Dikena ngujung ke berita, penusah angus kenuntung dua pintu peranak ba Kampung Tutus Hilir Mukah terus nerima perhati hari mensia mayuh nyeng kaum Adun Balingan Abdul Yaakob Arbi. Siruk ke nasib sida Abdul Yaakob pisinyuak ke bantu tumu ngagai tudah ketasah dengan pengaria Cik Ghazali Arbi kemari. Kelimpah harinya belak disuak ke pemeri ari skuad sayang N58 Balingan diari ke kaunselor Aimi Kaliu. Penusah angus tu nyadi urang pukul 5.5 lemai 12 Mei lalu ngangus kedua pintu rumah ke dipenggi Abu Bakar ngau Roslan Saleh. Pengawak ngerara api nya tembuk di pejalai ke Raban Bomba dibantu peranak menuanya urang pukul 6.40 lemai. Semua sidak ketasah mujur lari ari rumah ke angus lalu nadai penusah berbadi nyawa di report bekau ari penusahnya. Nak tu dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Viviana Lena. Berita kesile agi tau dipedak nengah semua lama media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.